Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala 15 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, pyeuflar luf-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yawrsuv sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 1-anr nae 12-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqliqkor meuq-anr kharjav-eu yavlavluq yavlavsher naeq-eu mrmyawq aqgeu jeq maqkaq, maqya yurgeuf-a laer Sanqpaq Miqyaer nae dawq biftaq-euq gar maqnarhaq geuf-eu iqbax, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer javlar-euq mae. Aqkaq laer myanr-eu tsawrhaq tiq ghaq dawq khoerdawq-anr maqnarhaq geuf-eu baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nuima paerlar-euq mae. Aqkaq-aq, Kaqmiq-eu aqli pyeuf-awr, Zaqbaqdir-euq oeqpaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, Yurdav tsawrjeuq Zeqlanq arjeuq mae. Yawrsuv-aq, Yeqliqkor meuq-anr nae Baeqdaqbeq meuq dawqpae, Beqdeqlar meuq-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu Aqir meuq-anr tsawrhaq tiqdeuq pyaeqghae-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr bikhoeq sho haw-ir-euq mae. Aqyawfmaf khoeqsho haw-ir ghaq ngae, Yawrsuv jawrgar ghoflar-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf le-awr, Aqir meuq-anr guirdeuv ler-eu maqloq-a. Meuq khoermeuq-aq, meuq yawhuiq tiq meuq maqngeur-a laer dzawrmaeq lar-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq 300 ghaq ir-awr guirdeuv ir-euq mae. Aerkhawf, maqdeuv ghaq nya-aer parya caevkhof laf-euq mae. Aqir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq meuq meuq lanr larghov-anr nae Seqbaqlmq laer kur-eu jawrduq-anr keuvni, aqyawfmaf-anr tae-awr gawqdur baqgha-anr Irsaqleqlav tsawrhaq 36 ghaq bisaef-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima baflar-awr guv-euq mae. Yawrsuv hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq noeqshaq duidui-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax bawqkeuv maeqshi, mirtsa galan-awr uqcif tawqpaw keuvni, uqduq-anr khaqlaer tawvdav-awr ga-euq mae. Yawrsuv Sanqpaq Miqyaer-anr aer-eu, Dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-or, aqjeq mirnae nawr ngamaf-anr Yawrdaq lawrbaq sheuqcaev naeqlaf te. Aqmawrliv tsawrhaq deuq-euq aqlaf lafkhoer ngamaf-anr anaeq-eu laer ghae te lor. Ngamaf-anr lavluf lavsher-eu laer ghae te lor. Aqjeq mirnae Yawrdaq lawrbaq khoerpaw baq-anr ngamaf-anr maqbi jawrlaf te. Sanqpaq Miqyaer-or, muir-eu deuq nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi tae ghoflef-eu-aq, ngar aqjeq paer-aer nya nmr. Kaqnaq tsawrjeuq hawr-eu mirkhanq heukhanq lafkhoer kharjawr-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf garkawv heu yagaq taef-a. Aqyawfmaf ngamaf-anr jawqlanr-awr, ngamaf yawqghaq navluf-anr saef taef-a. Khoerngae, nawq-euq tsawrmyanr-anr maqya cawv-ir ni nawr aq jov-aer janr nmr. Yawrsuv-anr Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tur-awq. Aqjeq mirnae teulof-aer mirtsa joe yuf te. Irsaqleqlav tsawrjeuq iqbax mr-euq mae. Ngaq naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqyawfmaf maqmr-aq, yalavluf yalavshaer jir mae laer aertaq-euq myawq tiqpav na deuq aqyawfmaf yurgeuf-eu mae. Aqyawfmaf smrkhoeq khoeq-awr jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, myawq khoerdeuq-anr aqyawfmaf-euq myawqnaeq-aer bijav-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq muir-eu deuq-anr guir maqdeuv ghaq nya-aer, aqcawq nae bi tae ghof laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, luq-ir saer-ir-eu jeq nymq-mr aqyawfmaf khoertav keuvle luf-eu mae. Maqya yurgeuf-a laer nawmaf-anr aertaq-euq myawq deuq-anr nawmaf maq lavluf maq lavsher nar, nawmaf naeq-aer ngar maqpar jawr ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqghaq nae mr-eu jeq tiq mur murlan ni-anr deuqler nya-eu mae. Suqpin maqngeur nar guirzaq, tiq mur maeqnan pavtsuf bof-eu tsawrhaq pyeuf-eu Sebastian Janke caw tae ir-euq garkawv-anr hawngae, dawq khoerdawq aqdir aqmar tsaq nga laer siqlar-euq mae. Suqpin tiq ghaq saeqnawv arcav laev ir-awr, saeqnawv arcav laev ir taq-awr, can-eu suqpin yawqghaq yawq-anr toeqtaeq-awr daeqgar Janke hawluf-eu mae. Aqyawf-euq jawqghaer maqhaw muiq gar aqyawf daefmawf-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq saeqnawv arcav yawlaev mirnae, suqpin tiq mur murlan ni yashir lar gar guv-euq mirnae daeq-eu mae. Aqcawq-euq suqpin jawr-eu dawqpae irkeuv ngae, maqyaef maqca-aer, aqyawf saeqnawv arcav-anr nawqtaeq-awr, ban laer coq-ir law nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer yashir-eu maqngeurni, tiq mur murlan ni yashir lar-eu mae. Saeqnawv arcav yawlaev garkawv-anr tafler-awr sharnoeq haw ngae, arhu Yeqlirkor meuq-anr pyeufdzeur yaf-euq garkawv-anr sharnoeq haw ngae, iqbax aer-eu jeq-aq, tiq ghaq-anr taef-aer maqtaf-eu garkawv yamawr-eu mae. Yeqlirkor meuq-anr huiqdui dui-eu guir tiq guir deuvghaq ngae, meuq khoermeuq hawr-eu khoergar deuvzaq-euq mrmyawq deuq-anr aq jov-aer yajanr naeq-eu garkawv, Yawrsuv-anr Miqyaer yawmuiq paq-aer maeqduq naeq-eu mae. Ya lavcawv jir mae laer aertaq-euq mrmyawq deuq-anr maqya yurgeuf ni dzanqtaeq-awr, pyur hawr-eu shuir dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq pyurdaq lafkhoer yadawv-anr mae laer aertaq-euq lof-aer, aqyawfmaf yamr mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bif-eu dawq-anr aqyawfmaf maqnarhaq geuf-a. Noeqtaq paq-aer ghae-eu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax mr-euq maqngeur-a. Aqkan tiq ghaq taef-aer iqbax mr-euq mae. Aerkhawf, aqyawf khoerlof-aer mr-euq baqdanae, yawqghaq navluf yadaq-awr, Miqyaer-anr maqtaqhuiq-eu jeq pyeuflar-euq mae. Aqdui-aq, Yeqsur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tirghaq tafler-awr, tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae, tiq mur murlan ni-anr maqaer, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr maqaer, deuq ler-eu mae. Aqdui tiq ghaq sar-iq tiq ghaq maqaer, tiq mur murlan ni maqaer, Miqyaer-anr of-eu geur-eu lof-aer taqhuiq naeq-eu gharduq, saeqnawv arcav yawmuiq-aer paftawf kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq iqbax-anr ngamaf lavzaf-eu laejae khawf, tiq ghaq-anr taef-aer taf-eu maqngeur-a laer ngamaf siqnya ma. Ngamaf nawq-anr taf-awr, tiq ghaq tirghaq taf-eu mae laer siq-awr, tiq ghaq nae mr-euq jeq baqdanae nawq-anr binoeq shaq-awr, Kalizaq cawqcawq maqbi deuq ler-eu gharduq cawba naeqlaf. Tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax bafma-anr deuq ler-eu mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guv ni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq dui ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq